moj mali brat George. Ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Pepa prase. Igralište. Pepa i George su na igralištu sa svojim prijateljima. Candy Maca i Pedro Pony su na mostiću. Nej. Mjau. Suzi ovca, Danny pas i Rebeka zeka se igraju na toboganu. Pepa se igra na ljuljašci. Mama, gurni me, molim te. Da li si spremna? Da, hoću visoko da letim. Više, mama. George želi da se igra na ljuljašci. Sada je red na tebe, George. Drži se čvrsto. Hoću ja da zaljuljam Georgea. Nežno ga zaljuljaj, Pepa. Da, mama. Čvrsto se drži, George. O Bože, Pepa je previsoko zaljuljala Georgea. George ne voli visinu. Pepa, znaš da se George malo plaši visine. Izvini, George. Hajde da se igramo na mostiću. Zdravo, Suzi. Zdravo, Danny. Zdravo, Pepa. Ne. Ej. Sve radite pogrešno. Ovako se pravilno ljulja. Odmaknite se. Priprema, pozor, sad! Pogledajte me, letim kao ptica. Ne mogu da izađem. Pepa se zaglavila u gumi. Nije smešno. Pomalo jeste, Pepa. Morat ćemo da te izvučemo. Pepini prijatelji joj pomažu da se izvuče. Hvala svima. George, da li želiš da se igraš na mostiću? Mostić je poprilično visok. George ne voli visinu. Izvini, George. Hajde da se igramo na toboganu. Da, tobogan. Pepa voli tobogane. Svi vole tobogane. Mama, tata, pogledajte me. Priprema, pozor, sad. Mjau. I George želi da se spusti niz tobogan. Da li si siguran, George? Malo je visoko. U redu, pomoći ću ti da se popneš. O Bože, previsoko je za Georgea. Ne brini, George, ja ću da se spustim sa tobom. Tata, prevelik si za tobogan. Ne budi smešna, Pepa. Nisam prevelik. Udaljite se. Priprema. Pozor. Sad. Tata prase se zaglavio. Nije smešno. Izgleda veoma smešno, tata. Dobro, jeste pomalo smešno. Morat ćemo da te izguramo. Ne. Nej. Ah, Ne. Nej. Tatin stomak je kao gumeni dvorac za skakanje. George voli da skače po tatinom stomaku. George se više ne boji visine. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.